le. Abo mwsakha ta. Mwsakho. Haikhe hom, hom, dom, dom. Tas tai yak lai di, montri ma bo mwsadi. Mwsana nango borok. Hom, hom khe mwsalai di. Taibo. Tam kwchana tong borokno chwng tam san tong. Tabuk totally de dabi jotono. Mane, swkangmai rwbai ya, sat somudro terno ribo kotoi rwbai tong. Abo clear. Omo nai nagra thobo hwnai tong hwn le. Tai tamo ba omo nagra thobo, omo phan thugam le. Nwng le amno ida, nwng compromise ba. Ha, ang bai nwng compromise. Nwng to omo thana bagwi sara Tripura ni dunia ni bwrwi bodol, sikla bodol, o tamse somajpoti, tamapoti wngwi ya na ble. Na somajpoti tongnai khe kisa uansuk ya da. Jeta nini rajyo tongmani, tabuk nwng oro microscopic minority wngwi o rajyo chini liya. Nwng nukya diba? Naila Bharat borsho bu rajyo tong chwng hai. Ha, amorok nuk na ble, borok itihas pori na ble. Tam pori borok. Thang na ble, nini Andhra thang na, Andhra dui bhag wngkha. Telangana buru 2013, 14. Iko swkang lata wngkha. 2019 o natok khaiwi 2023 no alliance wngwi montri rok wnglai khe chakha mle. Tangla hai khe natok khai khe ba. Haiya da. 2023 no thansa khai bwchalai montri khoroknwi ba khoroktham nai mankha mle. Hwnkhe tamoni twi natok khlai. Abo sangma hwnkha, abo natok khlaimani ba abo sara tei kunu kwrwi. Anchalik party, regional party, Tiprasa rokni kok sanani bagwi regional party, anchalik party khulokgo. Tiprasani party hwnwi. Tabuk Tipra Motha je khorang tisai tongmani Tiprasano phiyoknai hwnwi. Tabuk regional party BJP bai thangmani yagulo, national party bai thangmani yagulo, borokni o demand je khorang tisamani rok tisai de mano tei je borok bai tongsa, tei movement khaimya, choba khaimya, amo borokni agreement rok tongo. Abono nwng bahai khe nukha? Aldo, mane abo khai wngkha khai rwkha. Musukno kapai khai rwma hai. Kapai khai rwma hai khlaikha. O chwng maina khai musukno kapai khai riya diba, bo tei sai maliya. O taldok bo kunsa kok tei sai maliya ta. Mane nini ba motamot ni odhikar no horon khaikha, seka, muthubwi rwkha. Tabuk je agreement je sign khailaimani, obono nwng bahai khe nuk, o agreement phirang implement 100% wngnai bahai uansuk? Oro to bo puilano bini bo aroni kutuli phaikha. No compromise without Greater Tipraland. Obo kutuli phaisuk kable dang dang. Ngang tam sana ta. Obo twi ba, ko Bijay Rangkhol bai Rajiv chukti wngkha accord. Laldenga o accord khaikha. Laldenga accord khaima khai punang rijak mankha. Kenu tai kubuni dam Telangana nama phano, Chhattisgarh nama phano, Jharkhand nama phano, ba u Ladakh nama phano accord khaiya ble, chukti khlaiya ble. Chukti khai mankha na ble borok. Ga oro ba ko tamse ko ATTF bai bo Lalit bai bo chukti wngkha Dosrot song. Chukti bile bwswk bastobayon khaiba, khaima kwrwi ble. Omo chini Tiprasani mokolo hachingsa sarmani khlaijak kha. Ta hoito borok khwnatokjak la, o ang je kok kubui samani, abo ano swi musuk wak wngnai. Kintu ulo ang thwimai yagulo phano, bo salo omtwi, omtwi dino o kok sai kwlangmani mo kubui saka hwnna. Ang agi bo saka, bubagrani chehera tong ulo nungnai. Nukha, no compromise. Tamo compromise khaikhe ba, abo seng sengma bo baksa ang chajakya wngkha phu. Nwng constitutional solution ba duita, Article 2 and 3 and 244A, abo da. Bo ta hai sai to, mangkha paisa mari pai to, nalai to tabo. Ken nini commitment to ngap tikhe diya ble. Jonosadharon no, public no, nwng no compromise without Greater Tipraland. Bai biyang le nwng thanga ba oroni yakarwi biyang khalangkha, abo se ma swngnai ble. Tabuk agreement khaimani yagulo Bubagra miya hor bo haino kaisa voice message rikha. Cabinet o khoroknwi montri abo obo implement khainani kok sanai. Kendro o bo haino tabuk bwskang election, MP election rogo aro bo haino tumungno candidate mankha, aro bo kok sajaknai. Joto digino borok bai halok bowino pressure rimani bising 6 mas ni yagulo no implement khainani. Abo jesa khai phano khainai hinwi Bubagra. K Chenna Reddy no Chief Minister khlaikha Andhra Pradesh ni Indira Gandhi. Ko yakarwi tamse mo Telangana rajya yakarwi ma mankha. K Chenna Reddy mara malangkha. Malangya le Telangana. Sabo tubukha Chandrasekhar Rao. Congress bai alliance kha. 2004 o bo agriculture minister wngkha. Wngma yagulo bini Telangana implement khaijakya. Bo minister yakarkha. MP bo yakarkha. Vote MP vote bwsai pass khaikha, ulo onoson tongkha, tongwi se bo 22 din da 20 din onoson tongwi se bo Telangana rajyo Congress rok ble. Buphuru kwthai kwthai mamani nukha ba. Indira Gandhi bai TUJS alliance kha Sixth Schedule twi abo belai khe borok dorba ma khaikha. Tobo Indira Gandhi chini borokni bagwi nahama bai se bo wngko 1993 salo, 94 salo ri rwble. 84 salo ri rwble. Sixth Schedule. Sir, tei kisa kok swngna muchungmani obo hai agreement swkango kwbangma jorao no khlaijakha. Tei tabuk to jora o Bubagra sao je 6 month ni bisingo no obo wngwi thangnai. Hwnkhe ba chwng nugwi mano 1949 merger agreement, 1988 TNV Accord, teisa 1993 ATTF Accord, 2017 Modality Committee, 2019 NLFT Accord, obo hai kwbangma merger agreement khlaijakha. O samungrok je fulfill khlaijakya, ki obo tabuk Tiprasa je agreement khlaimani, je o jaga je dabi khlai agreement soi khlaimani, abo bwswk jora samung khlaijakna abo din tamo sana muchung. Agi ko India government bai twngo Maharani Kanchan Prabha Devi wngkha ble, nongni Tiprasa rokno chwng naikolnai, jotono khlai tonnai, mungsa norokno dera rwglak mani, ai, abo nana rwkha. Ebong Sardar Vallabhbhai Patel bo saka, a kok nana rwkha, narwkya ble. Buphuru narwkha ba, TNV Accord phuru bo tinta singwi lama rwma kasukha ble borok. Rajiv Gandhi ni bai accord wngthu. Buphuru le kok narwkha ba, hwnkhe o swkang high power modality committee ni khaiyokha, NC Debbarma, IPFT bai wngkho BJP ma mankha, ta mankha. Abo to kaisa kaisa reference naikhe to bukcha mang se dula, ebong tamo twi land hor khaikhe ba. Land rights samni yago, state ni yago ya da. Economical power samni yago, state government ni yago da. Kendro direct oro sasaka ba, direct fund nongno rohornai hinwi sasaka. Sixth Schedule no direct fund rwnai chwng hinwi sasaka. Sama nukya ble oro. Nukya ble oro sama. Abo thinango nini uansukmungo implement khaijakglak obo kaisa game thwngjak tongkha hai da uansuk, bahai uansuk. Result next o nuknai. Bwswk jora borok wngkha, tabo ang advance sana naiya o bepar o. Bujikha? Se 6 mas pisa ang nukjaknai. Tabuk omo hai khe je BJP bai Tipra Motha thang je minister rok chalai tongkha, obo ekta post ba omo hai kaisa entertainment ba kaisa obo post ni bagwi ba kaisa omo hai achukmani. Obo thinango Tiprasa ni bwswk jora twi hamkrai khai mano ba tei khorang rok tisai mano, obo Greater Tipraland ni je khorang rok bahai uansuk. Borok sanya. O bugra hwnwi bo sanya. Sanma kwrwi. Baba u wngkha se mokol muktwi phaiyaui bwkrajwk thwikhe baksa, ba bwkra thwikhe baksa, khutwi phul, khutwi phulwi kama hai se bo abo. Bo really bo Tipraland naiya. Naiya ta. Tabuk kungthai bara rok ba kungthai kolok ni je omo hai khorang tisai no separate state sanlai laimani ba Greater Tipraland ba Tipraland, norok bo age founder khai omo hai sanwi phaimani. Tipraland tabuk BJP hapang bai phano minister khaka, boroni saka do teibo saka kusu tongo. Hwnkhe ah jagao tabuk Tiprasani against o ba Tiprasani kok sanani thangkha hwnkhe siring khlai khe samung tangnai na bahai khorang tisajakno bahai uansuk. Bo ma khe samung tang phano. Sabo, chwng de na bui? Je minister chanai rok. Acha, kaisa example tongo. Dosor Deb, agi chief minister wngya phuru khub chief minister wngna bagwi wngkha, muchungjakha. Bo chief minister wngwi tam tam khai mankha. Bini chief minister amolo Rajchandra sokjakya da, Rajkabara sokjakya da, Takamabari sokjakya da, nini ko Kurnabari sokjakya da, bwtharjakya da, khoroksa tam khai mankha bo. Samni yago bo chief minister bo bini thani power kwrwi, home minister aphuru wngkha se. Bapung tam thong o kok. Bini bo kok thangkha. Bo bwchanai. Don borok bwchanai. CPM ni. Puro kok thangkha bini bumung. Ang portfolio tam mankha bo. Wngkha tabuk je tini swmai thangnai rok. Tam tam rwjak kha no, ang naijakya. Kunu portfolio bagya kho. Bagya kho. Bagwi samna andar bo bo. Ta phai bo chief minister ni yakung thangnai bole. Chief minister khaya khe tang hin bo. Omo hai khe je chugra wnglai tongmani, IPFT jora bo haino BJP bai wngwi no omo hai khlai tabuk khorang tisajakya wngwi je weak point thangkha je demand, asol core demand. Tabuk Tipra Motha no bo haino taisa borok nahan twiwi, obo kaisa target bo tongo. Asole party no Tiprasa ni khorang no swklwknani bagwi ba target to tongo, plus je tabuk sannai rok bo really sanya. Borok vote to, vote, Tipraland sanwi sorkar thangna bagwi se bongni target. Swkangni bo IPFT ni bo, tabukni bo. Tabukni Mothani bo a target se. A target ni tini wngkha o jaga phai bile, o accord o kwrwi bile. Nini target o khe bahai khe khlai khe Tiprasa rok yoknai ba bomo hai bomo hai khlaina nangnai kisa sir point view. Strong leader, determined tongna nango. Je leader, agi IPFT ni phuru bo determined leader rebo. Dabi no twi power ni si determined. Tabukni bo hoito bo power o thangya, buino rohorkha. Power ni determine se. Actually, Tiprasa ni mukti nango, abo kwrwi. Abo tongkhai, tini sijak tongo. Phiya ba tei kisa bubagra tabuk bo sawi tongo, je Greater Tipraland, o dabi rok, tabuk bo chini tongnai, chwng montri wngwi thangphano, obo chini manthaino chwng ukulok usruya hinwi je bubagra kok sama hwnkhe abo rokni twi khe tamo sana muchung sir. Tei buphuru hoito bo tau 40, 45 wngkha na. Chini boyeng thangphuru khai sab khainai. Ang khai maya, ani bwsarok khai manai. Bwsarok khai maya, busuk khai manai. Busuk khai maya, bora khaisinai. Ahai khe tongya bwlai, bini to kaisa limitation tamo le time. Nwng hai tei, tei zero point thangai le tamo khainai ba. Nwng bwswk, mane, greatest scope tongmani. Agi IPFT bo tongmani, tabuk Motha bo tongmani. Khe abono to saya ta. Saya bai no, hoito ukulok tei kunu mungsa greater interest ta tong bini personally. Tongmano, abo public rok sai maya. Nini kha kamo obo hai bini, obo hai greater uansukmung ba bini target rok bo tamo rok nai. Obo ulo result mannai. Ang tau ahai nang hwnwi to saimaya bwle, ang prophecy khaikha bini greater interest tongmano. A jaga bo kwchaui tongo. Bo actually really bini bai bo satwng kha bwle Tripura no dui bak wngnani riya hwnwi. Small state, very small state. Bini bai khaya bwle very small state, oro aswk wngkha huge number of in-migrant, migrant rok oro ta khitok khiti. Chwng zero point o thangani saya bwle thaka. ছোট ত্রিপুরা কি করে সম্ভব divided? Hai je sabole kwbangma political party rok saka, borok bo saya le, tama Congress, tama CPM, are, tama BJP saya le, obo ছোট ত্রিপুরা। এখানে আর মানে বহিরাগতদের স্থান দেওয়া চলবে না hwnlai continue phai tong le. Norok dara chwng Tiprasa rok se uansuk chini, chini future tamo no. Borok tao bagorok barwi montri wngkha, gari kawano, red light kawano. Tongthok tonglai paikha. Sir, kwbangma leader Tripura hasteo tongo tini, Tiprasa leader ba montri MLA rok tongo. Borok ki buini sakni bagwi simi uansukna, dophani bagwi uansugo. Abo twi le nwng, sir, tamo sanai taisingo nwng to nini khukti nwng saka je obo leader kaisa phano oboni kwrak kwrwi je Tiprasa ni mwthangjaknai kwrwi. Obo twi le nwng tamo sanai. Tong hwnkhe to o je dabi ono kwchai tongbai khamu. 18 BJP no power tubula khamu. 23 o BJP no power tubula khamu indirectly. Indirect tu khable. 42ta seat rwi. 22ta seat general rwi khable. Rwi, twi phai khable. Abo da no compromise. Jesa tabuk bwskango Tiprasa rok thangnani, thangnani ba mwthangjaknani ba Tiprasa rok je oroi poroi wngwi tongmani, abono jodi tabuk borokno phiyoknani digio thangnani hwnkhe main bubagrano poito chalwi borok tongmani. Phiya tabuk bubagrano sara nini khuktwino je samani bini main alada target tongo. Bobo hai khe Tiprasa rok je o oroi poroi no thumjaknai. Demand no tisai tubuo, power thangna bagwi se kobor bai o. Public abo bujiya. Alada mane Tipraland puila IPFT samphuru bo abo tingkha, tao Greater Tipraland sambo abo tingkha. Ekdom phang phang jotoni mokol no phiyogwi rwkha. Kintu chini Tiprasa rok Bible o kaisa kok sama hai, mokol tongo mokol kwrwi, khunju tongo khunju kwrwi hai wng tongkha. Chwng mokol phiyok naiya. Ebong khunju bo, khunju bai bo kwtwng khai khna laiya. Oro chwng kwthai tongo. Abo bahai khe yok nai kha. Ang useng nono waisa interview report saka. Soyong Ishwar, Kaitor hwnwi je chwngno swnamnai, bo chwngno khairokjak suk kaham khe, he, nwng Mongol Koloi no leadership wng sidi. Ang nono phan rwkha, hwnkhe ba nwng thwng charwi phan mankha, ebong nini kok bui khnakha, ebong nwng je kubui kok himkha, jotono proof khai nwng ri mankha, a bororok, apti borok phai ate te nangnai. Oro hai maya karna wngkhe chukya, je naima ta, obtwi nuk tong ta. Kisa nong je party je tabuk nono dabi khlai tongo nong party ni bwkhaktwi. Aborok hwnkhe bwskango yapri bahai khe norok senani hinwi chongo. Ringwi tongo, phaidi khailaiano, public response ekle bahai khainai. Ang bo sakha bole, ang bo Kaitor bai Ishwar bai chongjak leader ya bole. Ang da ekdom buini slai joto tolani leader. Jeta ang claim se khaimya, ang leader ni. Ang kaisa follower ba ang kose lata sungwi tongnai se. Ang tangwi claim khainai. Public phaiya, ringnaio phaiya, kok kubui sainaio, swi wak musuk se hinjak wngnai tam sanai la. Belai kok kotor. Boyes bo motamuti wngwi tongo. Phan seng tongna nango. Jeta noyo, noini simi chenglai phuru 10 jora. 11 phaina chehara sijak thangkha. Ang bo belai sorol wngkha. O sorolni bagwino tini derakha. Hwnkhe, sir, paithago omo tei kaisa kok swngna muchungmani khe hai, tini teisa haino kok phiri swngnani phaisingo ma thango, tamni hwnkhe,